Buenas noches, seguimos con más. El siguiente, información sobre celulares nuevos y aplicación. 1. WhatsApp. Mensajes y fotos y nota de voz es público aunque esté activada o desactivada la ubicación. Se entere todo el mundo. 2. Messenger es en fotos y nota de voz es público los mensajes para que se entere todo el mundo. Y 3. Facebook también. Y 4. Instagram también. Cómo formatear laptop y celulares nuevos. Se meten ajustes y arribita en el buscador le ponen restablecer datos del sistema. Y le ponen borrar todo o quitar todo. Significa lo mismo. Se va a borrar fotos capturadas de Facebook, Instagram, la misma laptop. Las Lenovo son de México. Las laptops son de Motorola. Hay laptop Samsung, hay Toshiba, hay AT&T y hay la laptop computadora. Y de manzanita, iPhone, etc. Arrastran números de teléfono de casa y de oficina. Y de celular y hoteles y de video, cámara. Cuida a personas para que no entren al bote. Cárcel a la pena. Vamos a anunciar el siguiente negocio. Es receta médica, cómo cuidar nuestra vida de salud. Comprar un frasquito de Promega 3, Omega 3, reparación de Omega 3. Son pastillas para triglicéridos y colesterol. Bajar de volada, sacar análisis. Pastilla, jeringa y termómetro. Temperatura. Caliente. Tomar 2 pastillas enteras a las 8 de la mañana o a las 10 de la mañana. Después del desayuno, antes de que vayan al trabajo y después de la cena. Tomar otras 2 pastillas a las 8 de la mañana o a las 10 de la noche, ya que cenen. Después de que cenen. Dejar un día por año los mariscos, el camarón, patas de mula, los callos de hacha, el pulpo, etc. Callo de lobina, causan infarto o cardíaco y los que tienen triglicéridos son las carnes rojas, son el coche, el puerco, el burro, el camello, el toro, la vaca, el becerro, el venado, etcétera. Y los que no causan infartos, ni triglicéridos, ni colesterol. Y los que no tienen triglicéridos ni colesterol son el pescado, el tiburón, los cangrejos, y los que causan presión alta y son los que no causan presión alta. Y para bajar la presión alta, tomar una coquita chiquita, la más chiquita, la que venden en las tiendas, una coca chiquita de Coca-Cola y una paleta dulce. Es para bajar el azúcar y la presión. Muchas gracias, sigan dando like. Soy José Juan Lansirve. Sigan dando like.